Y hoy preparamos unos tallarines verdes con su milanesa de pollo. ¡Ricazo! En una cacerola, sartén o lo que tengas a la mano, vamos a ponerle un buen chorrón de aceite. Cebolla picadita, ajitos picaditos, sal para que ayude a la cocción y pimienta. Cuando ya tome este color el aderezo, vamos a ponerle un par de cucharadas de ají amarillo. 1 y 2. Movemos. Pécanas. Espinaca, solamente limpia, con tallo. Albahaca. Trucazo, un poco del líquido de la pasta. Y ahora sí, con todo el mejunje y el aderezo, va para la licuadora. Quesito fresco. Media taza de leche fresca. Queso parmesano, una buena cantidad. Unos momentos después. 346 minutos más tarde. 2000 años más tarde. El antiguo narrador se cansó de esperar y tuvieron que contratar a uno nuevo. Pimienta para que resbale. Un poco de ácido. ¡Penequeamos! Y esto ya está. Lo volvemos a llevar a una cacerola. Cuando vean el primer hervor, soltamos toda la pasta. Movemos. O nada se te antoja. Y para acompañar nuestro rico tallarín, su milanesa de yopo. Sal, ambos lados, chicos. Pimienta, recién molida, ambos lados. Pasamos por pan y ahora solo nos quedaría esperar. En una sartén bien caliente vamos a poner bastante aceite para hacer fritura profunda. Ponemos las milanesas a freír. Dejamos que se fríe. Llegó el momento de servir. Acompañamos con su terrible milanesa. ¡Ricazo! Coño. A probar. Fuego, fuego. Llamen a los bomberos. ¡Ricazo!